Piknik ke joka pale damja phan ningkan ko an luni apor ka chong hongang bongpen penenga ningkana bangke hamren rong supiarat veku alang sun minukura long ke cheng siap hong ningkarong ka chipi pen ningkan kimi katalon Carbing nong life pen nang litu mathai no kapak lang pon bangso asam priya tur laki ningkarong ka chipi pen ningkan kimi ke cheng sierni lake ningkan kimi lo bangso ningkarong ka chipi pon nang ko alam the nang li chini ma Bonda ason kapre kalam thekali donatum. Kidam tang suri hinira inquiry seningkan ili tumalong pen dam juya phi puthora ningkan ke chengani katalon pon lake ningkan kimi arnilo. Abana ningkan along ningduk ningke oi pen chenglo. Sai ki chunche do anta penenga ningkan along karbi kur pho pharman karbing long live hin pen rana ma hir jumi hangpilo. Suri hinira inquiry hinia ningkan pharman ningkarong ka chipi pen kedeng dun bangso mohor lake hamren ambinong asor. Adim laki ronghang rongbong lidam dia prang amlong roy minukura long kedam tang apor ahud hamren ang kangara phan apor pen apor ki jui kelang apor ki padam adim na hok tawi bonda isi kopai ki melake peneng suri hinira ikore hinia ningkan pen ki hamren adung het ke do veku alang sunalong picnic mesen pen paman long lo ning karong ka chipi pen kilun ke kan pon bangso mohor laki hamren ambinong asor Carbing nong live phan kapachinia tengke ningkan kimi ke cheng sierni ningkarong ka chipi pen nilitum hem siaran an isan ki chojia phansi ladak an banglo ini ningkan mi 2022 ningkan mi ningkarong nitum family si ke bang nitum dak puloma arnam sarpo minikor lo nitum kana anacho aningkan manil tum dak MC si bom sapini ke dak si na jo sitanil tum family si pen ningrong Ili tuma korte ka thara sang hopen lapuson kapachini pon alam the a hokalam kiram tang porahut lapuson ningkarong ka chipi pon adim kabi pena jok kapre ka dim phansi ning chi thedam nanglo bonta pening suri hini rain kore hini ningkan pen ke angtana dim kengkam che jor jok plot po bonta lasong bong Carbing autonomous council pena kerat kilong ja phan chuning ri iklo minukur long itum an bolon ke do dak lang mesen lo lase di ke chunuri bang ke ase KC ahin pen mustame ase dak la so habar lo nang rab somte ase la churu pari puse dilin Peneng suri hini ra ingkora hini ningkan ke cheng sierni ningkan kimi katalon pon bangso alang royalong kilun ke kan kache hok pensi alang litum bangso alang royalong talon pon lo Kadu kabe don troxi ner ke bahem tu na phai kaching room pensi pini nilitum banglo la song bong ethe sarkar phan kachuning rialam rongara karbi recho adung het ke do umaha along ri roi minukura long picnic adim mesen kapathir bonja phan isi kenang sotbinong ningkan surini rain kora hinia ningkan ki miani ladang tum abinong nitum family toxinar cap tingrum pen lada isi ningkarong cipilo na seda kadim bang ke karbiricho karbia khelong richo ke karbiricho nudwet na sila so karbiricho rong adung laso picnic mate ningarong ka cipia dimbang ke ladak ilong bet adim meme pusita ladak simuni tum cikina kok News report Rongbong Terang Carbing Long Live